Ассаламу Ӏалайкум, хьомсара-хьовсархой. Вай хӀинца цхьа жиммала хӀокху Ӏаламах лаьцна къамел дийр ду. Хьажал хӀинца вайна хьагуш дерг хӀара оьрсаша гӀазкхийн маттахь хӀокхунах орешник олу. А вай нохчаша хӀокхунах бӀаьллинг олу-кх. БӀаьллинг олу-кх хӀокхунах. Кул баӀар дитт олу кхунах. Кул тӀедовлуш долу и кул баӀарш. ХӀокху тӀехь хуьлуш ду, хӀокху тӀедовлу и кул баӀарш ду я. ГӀазкхаша фундук олу цунах. ХӀорш коьллаш ю. Кусты, коьллаш эр ду-кх вай кхарах. Коьллаш эр ду хӀинца. ХӀара хьагуш ерш хӀорш а коьллаш ю. Куст, кусты. Цхьа жиммал нохчийн мотт керла боккхуш ду вай. Иштта хӀорш хьагуш ерш гой шуна, хӀорш а хӀокхарах коьллаш эр ду вай. ХӀинца хӀокху коьллаш тӀехь бӀаьстенан юьхь ю хӀара. ХӀокху коьллаш тӀехь хӀара гӀа хьаделла-делла. ГӀанаш. ГӀаш ду хӀокху тӀехь. Хьажал, кегий долуш. Хьаьмца. Хьомца дитта коьллаш ю хӀорш, хӀинца хӀара хьагуш ерш. Хьаьмций коьллаш ю хӀорш. Кегийрий долуш хӀара гӀа хьаделла-делла хӀокху тӀехь. ТӀаккха цхьаллин терахьехь гӀа эр ду вай, дукхаллин терахьехь гӀаш. ГӀаш ду кхуш. Ткъа хӀара гӀаш ганаш тӀедевлла ду. Хьажал, хӀара га гой шуна. Га, гаьннаш. Гаьннаш эр ду-кх вай дукхаллин терахьехь. Иштта хӀокху гаьннаш тӀехь девлла хӀара гӀаш ду. ГӀаш ду хӀокху тӀехь девлла. ТӀаккха хӀокху ганаш тӀехь йолу хӀара чӀор дуй хӀокхуьнан, кора. ХӀокху чкъурах ковст олу нохчийн маттахь, ковст ю хӀара. ГӀазкхаша кора олу кхунах, хӀара ковст ю. Иштта хӀокху хьомца дитта тӀехь хӀара кӀохцалгаш хуьлу хӀокхуьнан. Гой шуна хӀара колючка эр ду-кх. КӀохцалгаш ду хӀокху тӀехь девлла. Иштта яьлла хаза бӀаьсте ю-кх вайна дитташ. Даьккхина заза а ду. Декаш олхазарш а ду. Буц ю. Баьццара. Сенъелла. Лалула сенбелла Ӏалам олу-кх вай. Ну, дам босма баьццара бу хӀара иштта, ну, образно аьлча, сийна олу. Иштта хӀума ду-кх. ХӀокху меттехь хьач бу. ХӀокху хьочо хаза заза даьккхина. Мел хаза хьожа ю оцу зазан. ЧӀогӀа хаза хьожа ю. Кол йолуш, кол яьлла. Иза. ХӀара со дӀавоьдуш верг дукъ ду. Гребень эр ду-кх вай, дукъ. Иштта. ХӀокху дукъа тӀехь хьалаевлла ю хӀара коьллаш, кустарник. ТӀаккха хӀокху меттехь дитташ ду. Кустарник, хӀорш коьллаш ю. А хӀорш дитташ ду. Дитташ ду. ХӀинца хӀара хьагуш дерг хӀара пхонан дечиг ю. Вайн нохчаша пха олу кхунах. Оьрсийн маттахь граб, граб олуш дерг ду хӀара. Пха хӀунда аьлла хьуна аьлча, хӀокхунах, сахьоьцубаца, хӀокхуьнан и дечиг юй юккъехь, чӀогӀа хьаса болуш ю хӀара, пхонан дечиг юй, хьесий долуш, цхьа жилистый эр ду-кх вай, пханаш долуш санна. Иштта эс тӀера хьан аьлла хир ду аьлла, хета-кх суна кхунах хӀара. Пха, пхонан дечиг. Цхьа чӀогӀа шад болуш, шедаш долуш хуьлу хӀара пхонан дечиг. Вуьшта пеш ягочу хенахь, йовхо чӀогӀа ло оцу пхонан дечиго. И пхонан дечиг тохура и. Пхонан дечиг дагадора. Попа дечиг хьалха преимущество ю цуьнан, дага а дика догара и юха, йовхо чӀогӀа ло цо тӀаккха. Попа дечиг-м, иза деловой дечиг ю и, коьчаллин дечиг олу-кх вай, мебель я, тӀаккха аннаш даха а, кхидӀа а. А и пхонан дечиг иза, цхьа шедаш долуш, цуьнах у хӀума ца доккху цуьнах, а вуьшта даго иштта дечиг. Эс дечиган иштта яхара. Хьажал хӀинца вай хьагуш ерг. Мох дечиг ю, мох, мах ду хӀара, осина. Осина ду хӀара, вай нохчаша кхунах мах олу, мох дечиг. Гой шуна хӀара, ковст юй хӀокхуьнан, ковст. Шалула кӀай йолуш, и гӀа делделча хӀокхуьнан, и гӀаш мохехь гуттара а ловзуш хуьлу цуьнан. ГӀазкхий олуш цхьа хӀума ду-кх, дрожит, как осиновый лист, олий. Иштта и гӀаш гуттара а оцу мохехь, и цхьа совцар доцуш, и ловзуш хуьлу цуьнан, и цу тӀехула да. Дрожит, как осиновый лист, да. Иштта цхьа олуш хӀума ду-кх церан выражение. ХӀинца вайна хьалха а лаьтташ хьуьнан кхор бу. Эцу кхура тӀехь яьлла ерриге и корсам йолуш. И корсам дарбане ю, и цхьацца дарба а леладо цунах. Вуьшта аьлча, полупаразит ю и корсам юй. Гой шуна, хӀокху тӀехь яьлла ю хӀара корсам. ХӀокху корсамо, диттан чӀогӀа ницкъ бо цу тӀехь. Полупаразит ю и, хӀунда аьлча и дитто дӀахудуш долу хи дуй, и хи хӀокху корсамо использовать деш ду-кх. ХӀокхо дӀамолуш ду-кх и хи. Иштта полупаразит олу хӀокхунах, диттан ницкъ бо кхо. Вуьшта дарба лелочара дарбане ю олу хӀара. Омела, омела белая олу кхунах гӀазкхаша. Иштта хӀуманаш ду-кх. ХӀара а ю, бӀаьллинг ю хӀара. Полукустарник, орешник. Орешник олу кхунах. И кул бӀараш хӀокху тӀехь долуш ду. Коьллаш, нохчаша коьллаш олу кхунах. Иштта хӀуманаш ду-кх.